patroli Ditpolairud Polda Jabar sedang melaksanakan patroli wisata agar para adik-adik saat berenang jangan terlalu di tengah, jangan sampai melebihi batas ya. Tahu batasnya mana? Batas berenangnya mana? Nah ini ya, yang mau terlalu ya. Enggak, mungkin itu aja ya. Makasih banyak aja ya. Awas berenangnya, baru diawasi ya Bang ya. Iya. Rombongan satu keluarga. Rombongan. Ada orang tuanya di mana? Itu salah satu bendera tuh. Ya, bendera yang itu tuh Sudah ditentukan. Itu saja ya. Untuk hati-hati. Benar, mengutamakan keselamatannya ya.